teman-teman di sini, untuk kalian menjadi seorang klipper, kalian tidak harus kok ngeditnya itu misalnya di rumah aja. Contoh nih, tiap hari kalian masuk kantor, tapi pas pulang ya, kalian kejebak macet setiap hari. Dan kalian harus duduk di transportasi umum atau mungkin di mobil ya, selama 1 jam lebih perjalanannya. Biasanya waktu 1 jam itu kalian manfaatin untuk bengong doang. Nah, sekarang kalian bisa manfaatin waktu itu untuk ngeklip, gitu kan? Jadi, tidak ada tempat spesifik di mana kalian harus ngedit. Kalian bisa ngedit dari mana aja.